Сарыағаш қаламызда алғаш рет Аян емханасының ұйымдастыруымен болып жатқан бір ай бойы ашық есік акциясы ұйымдастырылуда. Бұл акция арқылы сіздер, құрметті оқырмандар, бір ай бойы тегін ем ала аласыздар. Ал тегін емнен құр қалмайық. Мен Ергашова Тукенбоевна. Қазіргі таңда жалпы тәжірибе дәрігері және гастроэнтеролог мамандығы бойынша жұмыс істеп келе жатырмын. Жалпы жұмыс өтілім 10 жыл. Қазіргі таңдағы жұмыс орным Аян емдік сауықтыру орталығындағы бас дәрігер мамандығы бойынша. 10 жылдан астам тәжірибесі бар мұндағы терапевт маманымыз. Я Любовь Тимофеевна, врач-невропатолог. Приглашаю вас на бесплатные консультации. Және аптасына 5 адамды физиокабинет және массажға қабылдауға дайын. Лечение в клинику Аян. Иглотерапия аптасына 3 адамды қабылдай алады. Сіздердің денсаулықтарыңыз үшін біз әрқашан қызметтеміз. Бұдағы гинеколог маманы түскі 14.00-ден кешкі 18.00-ге дейін тегін консультация беруге дайын. Мен Гүлзада Рысқұлбекқызы, дәрігер акушер-гинеколог. Сіздерді осмотр жасауға, мазок, онкоцитология және спираль алу, спираль салу қызметтерін тегін көрсетуге приемға шақырамын. Және де бізде педиатр кеңесі тегін. Бұдағы білікті стоматологтар ардагерлердің, жүкті әйелдердің және де шұғыл түрдегі тісті емдеу жұлу шараларын тегін жасайды. Және де 18 жасқа дейінгі балалардың тісін жұлу емдеу тегін. Шарттары төмендегі нөмірге хабарласып алдын ала жазылу және де осы емханаға тіркелу. Ал құрметті оқырмандар, денсаулық мол байлық, өз денсаулықтарыңызды сақтаңыздар. Сау болыңыздар.